à mon aide. S'appuie sur le Seigneur, ressemble au mont Sion. Il est inébranlable, il demeure à jamais. Jérusalem, des montagnes l'entoure. Ainsi le Seigneur, il entoure son peuple maintenant et toujours. Jamais le sceptre de l'impie ne pèsera sur la part des justes. De peur que la main des justes ne se tende vers l'idole. Sois bon pour qui est bon, Seigneur, pour l'homme au cœur droit. Mais ceux qui rusent et qui trahissent, que le Seigneur les rejette avec les méchants. Paix sur Israël, gloire au Père.
De l'Épître aux Romains.
Que votre amour soit sans hypocrisie. Fuyez le mal avec horreur. Attachez-vous au bien. Soyez unis les uns aux autres par l'affection fraternelle. Rivalisez de respect les uns pour les autres. Ne brisez pas l'élan de votre générosité, mais laissez jaillir l'esprit. Soyez les serviteurs du Seigneur. Au jour d'espérance, soyez dans la joie. Au jour d'épreuve, tenez bon. Priez avec persévérance. Heureux les artisans de paix, ils seront appelés fils de Dieu. Bénissons le Seigneur du ciel et de la terre, qui révèle aux petits les merveilles de son amour. Par Jésus-Christ, tu es venu jusqu'à nous, qu'il nous conduise à toi, son Père et notre Père. Tu es l'espérance des hommes. Le pouvoir des puissants est dans ta main. Dirige ceux qui nous gouvernent. Tu es l'espérance.
chacune des créatures est un reflet de ta splendeur. Inspire ceux qui cherchent des images de ta gloire. Tu ne veux pas que nous soyons tentés au-delà de nos forces. Fais que nous tenions dans les épreuves. Tu es l'espérance des hommes. Tu as promis de ressusciter les hommes au dernier jour. Souviens-toi de ceux qui sont morts aujourd'hui. Prions. Laisse monter vers toi, Seigneur, le bruit de notre terre pour l'accueillir dans ton silence. Et fais descendre sur nous ta paix, Jésus, ton Fils, Dieu à jamais, lui qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Le Seigneur soit avec vous. Que le Seigneur, Dieu de tendresse et de miséricorde, lent à la colère, plein d'amour et de fidélité, vous garde en sa fidélité pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.